Tuzan lei caan ah a zan sarihnak tiang kahin kan pa a simi Evan Abby Zawtha he Pathian sinah tehte khaannak siseh, biaruahnak siseh, zan sarih tiang lam a kan hruaitu kan Pathian sinah kan Pathian min thangṭhat si ko seh ti kha a hmaisa ka van chim ta. Hi tuzan kan program hi a donghnak atutan trip ah a donghnak a si lai i hmaizarh lei in caan kan van zoh lai cucun kan rak kan rak lang ṭhan te lai ti kha ka tuzan ah a hmaisa van thanh ta hna. Cun Bible halnak ti bantuk tete le zeidang dang tete kha nan duhmi um si ahcun comment tete in tang ah khan rak ṭial khawh le rak hal khawh a si lai ti kha ka hin van ka van chim ta cun like ti bantuk le share tete zong kha mi tampi nih an ngeih khawh nakhnga share zong kha rak kan bawm u ti kha ka mun in van chim ta ka van duh. Mu van rel ta lai. Bawl ka rel ta lai i ka pa nih kan hram thoknak ah thla a kan campiak lai cucun kan caan kha kan thok hna lai ti kha ka van chim ta duhmi si. Zan ah kan zate caah ka van i thimmi Bible cu Rom dal 15 caang khatnak kha si lai. Zumhnak ah thazaang a ṭhawngmi kannih nih a der deuh a dermi kha an thilrit phorh kan bawmh hna awk a si. Kanmah duhnak kha kan kawl awk a si lo. Kan unau hna cu an ṭhatnak ding kha kan tuahpiak awk a si. Zumhnak ah an ṭhan khawh nakhnga kan ruah awk a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in chuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Cu ka pa nangmah nih hramthawknak ah thla kan campiak law cun kan caan kan kalpi ko lai. Kha man u si. Bawipa a nung Pathian tuzin tuzan hi a voi soinak tiang i lam ka hoi in tuzin tuzan hi a donghnak tiang a voi soinak tiang i nangmah nih thluachuah na ka pek i biahalnak le tehte khaannak bia tampi zan soi chungah chim khawhnak ngaih khawhnak caanṭha na ka pek caah kaa lawm. Na mi ṭha um ko seh. Bawipa, tuzan a dong biknak ah biahalnak le bialehnak le tehte khaannak te hna ka ngeih laimi vialte cungah zong Bawipa nangmah nih thluachuah pek law ka caan hi a hram thawk a lai a dong tiang Bawipa nangmah lam ka hoi than ko tiah Nazareth Jesuh min thla ka Pa Pathian. Amen. Si kan i lawm tuk. Tuzan ah a tang tete ah khan comment tete le cun share hrimhrim kha rak kan bawm cio u ti kha ka van thanh ṭhan. Cun ka pa nangmah nih a herh na ti ning in na van kal hlan deuh te ah nizan ah na kan chimh tami a donghnak te kha laklawh tein khan a van tang le maka kha vai ah va kan pehpiak ta lo ti Israel mi kum sawm kum riat a zawmi a zengmi pa kha Israel mi a si timi zawn te ah khan nan van kan fian ril thlu deuh lomi tangmi te kha va kan pehpiak hmasa lo cun hnu ahcun a dang tu khan kan ṭhan te la ti kha ka van chim ta. Pa nangmah nih Ka lawm. Ko tan. Nizan ah ka rak chimh lio kha caan kha kan keimah lei ah a herhnak a rak um caah kha caan dawh man lo i keimah kha a lenglei ah ka chuah cang. Cucaah kha nizan ah bia biahalnak khat kha Israel 38 tidil paoh ah eikmi mileng pa kha mileng taktak a si lo ee. Israel mi 38 lam a palhnak kan ram a kal lo ah kan ram tlung kho lo i 38 nawlbia i a rami hna kong kha a si ee ti kha nizan kha ka chim cang. I Israel pawl kha kum 40 Kanaan ram a kal lo kha lampi ah kum 40 a rau ti kha Baibal ah a um. Nizan ka chim cia bantuk i Israel pawl Kanaan ram kalnak lampi hi pathum um i a pakhatnak cu Syria tlang lampi a si. Amah lampi cu Phialan Sawkah a si i ni 11 a kal ahcun Kanaan ram luh khawh a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih amah lampi lei ah Israel pawl hna kha hruai a duh hna lo. Zeicah tiah cun amah lampi cu mingan pawl umnak, mi ratthar pawl umnak, dohnak le kahnak a tam ngai lampi a si caah kha Israel pawl kha a va kal sual a si ahcun a ral a chiah lai i a kal ngam lai lo, a ṭe sual lai tikah Pathian nih a phan caah kum hnih kalnak lampi Kadesh Barnea lampi ah kha Israel pawl hna kha a hruai hna. Pathian biakam bantuk i a va kal thluahmah i kum hnih a tling ti ah khan ramri na Kanaan ram ramri na khua Kadesh Barnea khua cu a phan cang. Amah khua a phanh ti ah khan ngaihthlitu minu 12 Moses nih a thim hna i a va kal. Khi ngaihthlitu caah a thimmi mi 12 vialte nih kha Kanaan ram cu a tha lo, ahohmah ti lo, a tha taktak. Pathian nih a ka pekmi ram hi a tha, myo dah a tha, thingthei zong a tlaihmi dah a tha ti tette caah cat kha minu pahnih nih cat thei kha sapiti thei kha minu pahnih nih a rak puk si. Pakhat hmanh nih puk kho si lo. Amah tluk i a thei a ngan, a thei a tlai khawh timi tette caah a rak puk. A dihlak kha a tha a ti ko. Ahohmah nih Pathian nih a ka pekmi ram hi a tha lo ti um lo. Sihmanhsehlaw ti ta mi pakhat nih kha minu belte hi a ngan tuk i mi thathawng mi ngan a pungpua a tha. Kanmah cu mi hme ka si. Israel mi hi Kanaan ram ah ummi minu he cu tanthu aw a tha lo. Kanmah hi cu khuabaoh ngawk ka si ko. Anmah cu a ngan tuk caah kan i do si ahcun ka tei khawh lo ee ti kha bia a chim cang. Mi pahra pawl kha. Khi mi pahra pawl bia chimmi kha Moses siseh Israel pawl vialte hna siseh a theih tikah a lung a dong. Cucu ahodah a lungam lai ti cang. Sihmanhsehlaw Joshua le Kaleb nih cu a si lo, Pathian nih a ka bawmh lai, ka tei ko lai. Rili Sen ka tan lio ah i Pharaoh ralkap tampi nih an rak ka dawi i Rili Sen rili pawng ah kha a rak ka dawi ko nain Pathian nih a ka bawmh caah Rili Sen kha Moses nih tohoi kha a tuk i ti kha aa then. Amah tiva kha kanmah ka tan dih hnuah Faro siangpahrang nih thlahmi ralkap pawl hna kha tampi a rak ve ko nain Moses hmanh nih tohoi kha a va thlah tikah ti kha aa tawn i mi tampi a thi cang. Cutluk Pathian kum hnih chungah ka lio ah ni bantuk i lam ka hoitu Pathian nih kha a ka bawmh lai i ka tei ko lai tikah a chim lengmang ko nain mi pahnih chimmi bia le mi pakhat nih chimmi bia kha a tei ti lo caah Israel pawl kha hnulei ka cang. Pathian nih a thi hnu i Pathian nawl a ngai lomi, Pathian bia a zumh ngam lomi Israel minu tengro hlei minu vialte chaute caw minu vialte kha a thi khawh nak tiang kha a thi ding na tiang kha lam a kalter hna. Kum 40 chungah kum 30 kum 8 chungah a dihlak a thi dih. Khika a thi lomi cu Joshua le Kaleb lo kha an um. Chaute cawp vialte ro kha a thi dih. Khoi nih a sehmi um, rul nih a cukmi um, a chung a tlikmi um, vawlei nih a dawtmi um. Pathian nih kha a hrelh hna i a dihlak a thi dih. Tak kham an um ni lo. Joshua le Kaleb lo kha an um. Moses zong a thi cang. A phan kho ti lo. A thi dih. Cucaah Pathian bia kha a zum lo caah a si. Cu a lampi pathumnak cu Jordan tiva kam lei ah kalnak lampi si ee a ti. Lampi pathumnak cu amah kha ahodah a tan i Kanaan ram a luk ti si ahcun lampi ah a hrinmi Rili Sen a tan ti hnu ah lampi ah a hrinmi 38 i a tanglei minung vialte kha Pathian nih thluachuah a pek caah ngakchia pawl 38 a tanglei lampi ah a hrinmi vialte kha Jordan tiva kha a tan i Kanaan ram a luk ti kha Baibal nih a ka chimh. Cucaah 38 a ekmi mizeng pa ti kha minu si lo ee, Israel pawmnak a si ee ti kha ka chim dingmi a si. Cuka ka theihthiam a herhmi cu minu bisi law 38 cu ei kho lai maw? Ruat tuah. 38 pi cu tiva kam ah kha i kho lai maw? Mizaw ah kanmah le hi kum khan hmanh nih a tho kho lo sia cu a vum bet a kon dih. A hma dih. Ho man 38 cu i kho lo ti kha fiang u law Israel pawl hna hmuhcaan ah hmelchunhnak kha a si ee ti kha tho law kei kal tuah, nin phah la law tho law kei kal tuah timi hna kha 38 a tanglei i minu pawl kha Pathian nih lam a hoi hna i tlangbawi pawl nih hmailei ah Pathian kuang kha a puk i dong thong hnih a hla ah khan mi zapi nih kha a zoh i Jordan tiva a ngan ngaimi furpi lio ah satiba thla kho ah ti a ngan lo cem ah a tanmi kha a si i Pathian kuang ti kha Jesuh Khrih hmehchun ah a sin. Pathian kuang kha puk u law na dihlak i tlangbawi pawl nih a pukmi Pathian kuang kha zoh u. Keklei le awkdei ah hul hlah u. Pathian kuang kha zoh u law kal u tan u ti kha Jesuh Khrih kha a si cang. Tiah nawlbia nih cun khamnak hi a ka pek kho lo. Jesuh Khrih thawng i nangmah le keimah khamh ka si timi tette kha amah cu tiva kha tette a pia ti kha ka chim duh. Pakhat ah kha amah kha a ko lam kha va si rih selaw a pahnihnak ka chim duhmi cu amah milian pa kha milian taktak i ruat tuah usih mu. Milian a si ee ti thang usih. Kha bia ka han hna lai. Milian taktak a si ee ti ko si law. Amah tidil pawng kha Baibal nih a chim ahcun amah tidil pawng kha mizaw pawl caah iknak ihkhun ka di ka ti ko lai ta. Panga um ee ti ka di ngan pipi. Khaka kha mizaw vialte kha amah ka di ihkhun cungah kha ai ti bangmi nih a rat i ti aa tlok ti ah khan aho paoh nih pai khawh a si. Mijang pau kha hoi holo. A va lek lai i ihkhun kha a tlah lai i tidil kha a plik kho ko. Hoi holo mi si. Hoi holo i mi tawk ta a si seh, hnachek ta a si seh, mi phangmi a nu yok ah a ngimi hna caah siseh, zei paohpaoh zawn ah siseh law, hoi holo i a dihlak i tla khawh pil khawh ah sermi a si. Zeicah amah mizaw pa kha aa pil kho lo ti kha midang nih aa pil ti ko i zeicah amah mizaw pa kha aa pil kho lo ti kha biahalnak ka tuah tuah lai. Ka thei maw? Comment comment ah khan rak tial u law na van fian ahcun ka pa va kan nolh piak ṭhan ta man va ka ten. Amah kha zeicahdah aa pil lo? Ihkhun ah i ko i minu nih hruai hau lo. Amah nih a chimnak cu a ka hruaitu um lo i kaa pil kho lo a ti. Hruai hau lo. Hruai lo i pil khawh tikah ihkhun kha ti cungah kha chiah ciami si ko. Voi kha aa le a chia tla ko lai. Voi kha a balet lai i a tla lai i a dam ko lai. Zeicah aa pil lo ti kha ti chungah khan zeidah a pil bel lo. Ti aa chok lengmang ko na aa chok lengmang ko na zeidah a pil lo. Mida tampi nih a pil i a dam dih. Zeicah mah kha a dam kho lo ti kha biahalnak si. A fawi lo, fawi lo. Ka atu i ka pa biahalnak cu rak ṭial tuah u ceu ah comment ah ka pa mi hi ti bantuk bia kan ruah mi hi minung tampi nih an kan zoh tawn le mu zan ah hin minung a hnu zong i a van zoh ṭhan tu zong hi minung a thong in an um hna tikah khan si a kan zohtu zong a ṭhahnem ngai tawn ti kha van chim ta ka duh. Mah ka hin comment ah a ummi cu Kan comment ah ummi cu amah tein zeihmanh tuah a tim lomi pa a si tiah Laikhal nih a van ti. Amah te i zeihmah tuah aa tim lo caah a si a ti. Amah cu amah amah mi abu amah a hmu lo. Amah hmu la lo. Oh, si cun Jesuh a sunparnak langhnak ding ah a si tiah an van ti ṭhan. Amah cu amah hmu lo. Kha van ṭial rih u, a dang ten nan van ṭial ti la maw hi kan in hngah ko hna hi. Zei ruang ah dah mizeng pa 38 a simi mizeng pa cu amah tein ai peih ko lo ti kha a question si. Zei ruang ah dah si hnga ti kha a si. Kha a si ahcun keimah nih ka chawnh ko lai mu. Eh. Ka chawnh hna lai. Amah kha na ruah ni kha a leng le deu na ruah i a thuk lei kha na rel caah a si lai. Zeicahdah aa pe kho lo ti si ahcun a ral a chian ti lai. Ka timi si bu a ral a chia. Midang kha cu a mi cawkmi si. A kuk le a ke a tha ko. A cheu cu a pharmi si. A phar i a hma mu na i a kuk le a ke a tha ko. Khi hna khi cu midang pa nih a hmuh na kha cu hi mi cawk pa hi cu a va pil lai i a dam lo sual a cu tili ah aa leu lai i a chuak than lai. Miphar pa zong hi a va pil lai i a dam lo sual a cu aa leu lai i a lenglei chuak kho lai. Keimah hi cu milian ka si i ka va pil sual lai i ka dam lo sia cu tiliu kha ka caah a har caah kha ti ka dawt lai ka thi ko lai ti kha a ral che ti ta ti ma si u A ral che caah kha al pi ngam lo ee ti. Voi kha va le selaw i khun kha voi kha va le selaw ti ai tla ko lai nain tita a le ngam lo tita a ral a chia ti. A ral a chia caah kha midang cu a kuk a tha ko a mi lau chaw a pum lau phak kei cu ka kut ka ke mi ka si caah hi ka ba pil chuah sia cun ka dam lo cun ka ti ka lu thiam ti lai lo ka thi sual lai tikah a ral a chia caah a pingal ngam lo mi si e ti. Cuti dah hmuhsak ti sia cu kanmah Khrihfa pawl zong hi mi tampi nih cu pek law pek in um lai timi bia hi ka thei ko. A hman lo ka ti le a hman e ka ti ko. Midang nih a pek i thawthaw tampi a hmu dawh ka hmu ko ka hngal ko. Oh ma de pek na cu hmu na si ti tu ka thei di ko ka hmu ko. Sihmanhsehlaw cucu ka pe ngam lo. Miliang pa bantuk i ka pe sual lai i ka hmuh sual lo ca cu ka sipawi i a thi kha la tikah a thi phan ca si ko. Na theithiam maw? Ka theihthiam, ka theihthiam. Amah hi ka va ti sual lai i ka ka va pek sual lai i ka ka thluachuah cu ka hmuh lo si ahcun ka sung sual lai tikah a thi phan. Mi tampi nih amah rua si ko. A pek duhduh dah si ko. A pek awk kha a siang lawng si lo i ka hmuh sual lai lo tikah a thi phan caah a si. Ka hmuh lai tikah fiang sa lo cu ahohmanh nih cawnpiak hau lo pek awk si ko ee. Cu bantuk i thlacamnak ding kha min dang nih rawh thlacam i ni 40 dala thlacam ni kha ni 20 thlacam lio ah ni kha man nih rawl u ngam lo mi zong hi a ral chet a si ko. Rawl ka ul lai i ka paw fak sual lai kei cu gastric a ngeimi ka si i midam lo ka si i rawl ka ul sia tu kha ti kha a ral chet a si ko. Cucaah Pathian zumnak lawng hi cucu ralchiat ruang hi mi tampi nih thluachuah ka sung ve ti kha ka chim lio si. Cu a pathumnak ka hal laimi cu amah tidil pawng ah kha inn ah ihkhun panga a um ee ti. Veranda panga um ee ti. Mah panga kha cu dah a si. Ah, kha rak ṭial u hi. Rak ṭial u ti hau. Mah hi cu zeidah si hnga? Thawngṭha panga ti hna te kan ti ko la. Thawngṭha panga, thawngṭha cu pali pe si cu. Thawngṭha pali. Matthai, Luke, Mark, Johan pali si. Ihkhun panga um ta. Ihkhun panga um. Kha vang ka bawm tuah hi zeitin thla kan ti hnga? Zeidah a sawh duhmi si hnga? Ti si. Aa tidil pawng ah thlam thlam ah ihkhun ihkhun panga a um i cucu ihkhun panga nih cun zeithla a sawh duhmi si hnga ti si. Le Atu he ka pa a phit khawh a phit khawhmi um dawh kan si lo hi teh hi. Sia cu amah ka a fawi te ko nai. Zeidah a si tiah Moses nawlbia panga kha a si. Moses nawlbia panga nih hi thlarau damnak taktak a pek kho lo ee timi kha a cawnpiak. Moses nawlbia panga nih hin thlarau damnak kha za ah za a pek kho ti lo caah Jesuh Khrih kha a rat ee ti si. Tidil ti kha Jesuh Khrih kha hmelchunh a si. Ban nan thei thang te. Moses cauk panga nih hin thlarau damnak taktak cu a ka pek kho lo. Jesuh Khrih kha he ti. Tidil kha Jesuh Khrih si cang. Aa tlawkmi kha ti aa tlawkmi kha Jesuh Khrih si. I ikhu kha cu nawlbia si ee. Nawlbia panga Moses cauk panga nih hin damnak taktak thlarau damnak taktak a kan pek kho lo ee timi hmuhsaknak a si ti kha ka chim i si. Kha amah ka bia hal tampi um rih ko nai amah tiang kha va si rih ko selaw kha a dang khi cu a poi nain midang khi cu kha Israel pawl kha Pathian bia kha a zum lo caah kum hnih Pathian biakam kha a va kal i Israel Nesa Kana ram ralrim cu a va phan ko nain kum hnih ah sihmanhsehlaw a ral a chia caah a luh ngam ti lo caah a re a thei ee ti. 30 le kum riah a dih lai kha lampi ah kha Pathian nih dan a tak hna i minu te ruh hlei vialte a thi dih hlan tiah kha 30 le kum riah a thimi kha a hngah hna i 30 le kum riah chungah a thi dih ca kha lam ah a hrinmi ngahchel paw 30 le kum riah a tanglei hna kha Kanaram kha a biakammi Kanaram kha a lut kho timi kha ka chim ca i amah ka zoh kha Pathian hi kanmah ka dihlak hi tha te ruah u law Pathian bia hi bia hi zumh taktak ngam lomi caah hi cu anmah caah kha a thluachuah hmun ah cu chim lo i Khrihfa a si ko nai a thlarau khu cu varam cu kai ko lai. A kai lai lo ka ti lai lo. Israel pawl kha a thimi vialte kha van cu cu kai ko lai. Thlarau le cu Pathian fa si caah. Sihmanhsehlaw Pathian biakamnak kha a zumh ngam lo caah kan ram kha a luat kho ti lo. Lam ah sifah retheih tam kum tampi a tuan i a thi ti bantuk hi kanmah Khrihfa chung zong ah hin Pathian hi zum taktak ngam lo i ka um si ahcun ka nun chungah thluachuah thlarau thluachuah ka hmu lai lo, taksa thluachuah ka hmu lai lo, rethei bu i kha thini tiang kha kum bal ko lai. Chim ahcun ka thlarau le khi ka chim lo. Thlarau khi cu Pathian laksawng si caah varam tuk kai ko nain taksa ahcun Pathian cungah taktak in a ngei lomi cu Kanaram khuaiti le conghnu ti luang na Kanaram Pathian thluat super na thluachuah cu a cu kho lai lo ee ti kha ka fiang a tha ka chim. A do bik na ah Moses te kau ka chim lai. Moses hi zeicaah dah Kanaram a lut kho lo ti kha ka hnu lei ca ka tial mi deuh kha a um cang. Keimah ca tel mi cun na rel cun atu i ka chim lio kha ka tel ciami si ko. Ka tel ti ko nai ka ca tel mi kha a lenglei kha na zoh i a chung kha tha ten na zoh lo i comment na pek chawchaw i ka lawm ka lawm amen amen an ti chawchaw i aho man nih a chung lei ah a bia kha fiang di di ni zuam lo i na rel lo caah atu kha cabuai puai na sungmi si. Atu zong cu Moses zeidah kan ram a lu kho lo timi zong kha na ti tel cemi si. Bible a thauh tha he kha raphi chau. Israel pawl cu Ka he Pathian biakamnak a zumh caah a thi. I Moses cu tah amah tluk Pathian a zumh nih zeicahdah kan ram lulu a thi ti kha. Se question te kan van kan van phi la le biahalnak kan van tuah te la hnu ah khan ka pa mi ka zawn ah hin cun vai sangah maw khi Israel mi kha an ti a rak hal tuk lio ah khan lungpi cungah Pathian nih khan lungpi hmai ah khan va kal law bia va chim tiah a ti ah khan a ṭhiang ṭhun in a va tuk ruangah khan a si hnga maw? A si ko, si ko. Cu cu a hma fu ma hmu lai, kung thu hmu lai, kung thu hmu lai. Zeicahdah ti chia cun Pathian nih kha lungpi kha fung i va tuk law ti. Tuk awk cu a siangmi si. Lungpi kha cuka fung i va tuk law ti kha a ka chuah lai ee a ti. Pathian bia si ko. Moses nih kha amah thil ti khawh na i a hmu i ti cu na ti hal ahcun ti cu kan i chuah pek lai maw ti kha bia a chim. Ti cu kan i pek tha lai maw ti Pathian sunparnak a chim ti lo ama thil ti khawhnak kha aa porhlawt mi bia a chim. Amah kha Pathian nih a duh lo pakhat ah. A pahnihnak voikhat na tuk lai a timi kha a thinghu i voihnih a tuk. Amah kha Pathian a thinghu ta. Voikhat tuk cu Pathian nih phutmi thiammi si. Voikhat tuk awk nawl pekmi kha voihnih a tuk sual. Cucu Pathian nih lungpi cungah keimah kha na ka that lo caah lungpi cungah kha keimah bia na ngaih lo caah kan ram na lut kho ti lai lo ee ti kha a ka chim cang. Cucaah kanmah Khrihfa upa pastor te hna Khrihfa upa te hna zong hi Khrihfa hna sinah cawnpiaknak te hna ka ngeih tikah kha Pathian bia hi thi hung pai chim awk si lo. Pathian bia hi thi hung pai ka chim sual a si cu kanmah cungah a tla lai. Minu cu kan i lo lo. A zumnak a der um lai. A hngal lomi a um lai. Pathian bia a theihthiam lomi a um lai. Zeitluk bia harnak le zeitluk i kanmah ruah lo pipi bia ka chim sual zongah bia harnak ka tuah zongah thihung pa i bia le a si lo. Pathian bia cu thihung pa i kha Khrihfa cungah kha bia le te hna kha tuah a si lo. Amah kha kanmah Khrihfa upa pastor pawl, evangelist pawl ralrin awk a tha bikmi cu Pathian bia hi thihung pa i chimmi bia si lo. Bia harnak a ka tuah zongah thihung pa i Pathian bia kha leh awk a si lo. A niam te i Pathian tihzahnak i bia leh awk a si, bia chim awk a si, phung chim awk a si. Mi cheukhat cu Pathian bia ka chim tiah hi ka thinghung pa to cu mu. Khrihfa pawl hna a zia a tha lo ruah, Khrihfa pawl hna a lu a khong ruah, phung ka chim tiah hi thinghung pa i pulpit te hna kha a bek pah, a vuak pah, a chim pah timi ka tam kan te. Khi hna khi a tha lo. Pathian bia khi cu Moses kha a thinghung pa i lungpi kha a tuk caah kha Pathian nih a duh ti lo. Cucaah Pathian phung cu ngai ngai a tha. Thinghung pah hrimhrim hi Pathian bia cu chimmi si lo ee. Thlarau bia a si caah lusau te i Pathian thlacamnak bu i Pathian bia hi cu cawnpiak awk, chim awk, leh awk si ee ti kha kanmah Khrihfa upa hna vialte cawnpiaknak a si ti kha philh u law ti kha 38 a zingmi kong ah he pehtlai i tlawmte keimah ka theih khawh thu kha a hriphrinak te kha ka tuam a si. Ka lawm ngai. Sia cun tukha nanmah lei kha biahalnak a vun kha maw? Aw, ka pa ka hin biahalnak a ummi pakhat um le Zei ah dah Israel mi cu van ah an kai lai? Fa sinak lawngin a zat ṭung lo, zumhnak lawngin khamhnak hmuh khawh a si ṭung. Van, aw, mah kha si, zumhnak lawngin khamhnak hmuh khawh a si ṭung tiah biahalnak an van tuah. Israel mi hi cu Abraham cikha a si. Pathian nih thimmi phun si dah. Pathian nih thimmi phun a si caah kha Jesuh Khrih kha vailamtahnak thah a si rih lo. Hlan ah Israel pawl vialte kha cu Pathian fa a si. Pathian nih ka fapa a si ti thimmi phung a si caah kha vang cu cu a kai ding ko lai. Khamnak cu a hmuh ko lai ti kha chim ka duh si. Nangmah le keimah hi cu Khrih Jesuh thisen nih tlanhmi ka si ca i Khrih zumhnak a ngei taktak mi lawng nih kha van cu ka kai lai. A ngei lomi kha cu ka kai lai lo. Israel pawl kha cu Jesuh Khrih khamhnak kha a ra theih rih lo i Sihmanhsehlaw Pathian nih a ra thimmi miphun a si caah kha vangcu cu a dihlak a kai ko lai. Ro nih a cung na kai lai. Khui nih a sermi a kai lai. Lei nih a dawtmi a kai lai. Anmah kha cu special i thim i sa. Cucaah a kai ko lai. Tikah thlarau lei kha cu zeihmah effect thi kha um lo ee tikah ka chimmi si. Siseh, ṭha tuk, ṭha tuk. Uh, va hal duhmi te zong kha van hal rih ko hna u law. Tuan deuh i tidil kam i thlam panga a um timi kha Moses cauk panga timi kha Genesis, Exodus, Leviticus le Number, Deuteronomy kha ma panga kha an si ti kha ka van ka hin ka van langhter ta duh. Cun ka pa chakhat a dang nih biahalnak an van tuah hlan te ah biahalnak pakhat te ka van in tuah ta la le vailo ah khan zan khat i biahalnak i Jesuh Khrih foreign ram i a va kalnak a ram hnihnak na kan phit mi te kha Matthai thawngṭha dal hlei nga nak kha si rua dah ka ti. Le maka ka mi ka Matthai i a ṭial ning ah khan cun vailo a ram in kha Mesopotamia ram ah khan a va kal a vai din ti kha na van ti tikah khan mah kha kha ka zawn Mesopotamia ti kha a van ṭial lo tikah lo lawng khan a van ṭial lo mu. Atu Thiar le Sidom khuapawng ram ti lawng khan a ṭial tikah khan mah kha kha zeitin dah timi te kha oh. Atu a hnu ah na thim ka hma lai. Keimah kha Bible ka ka zum man ti lo mu. A hnu ah na thim mi zeidah zein ti maw cu? Thiar le Sidom Sidom khuapawng Oh, Thiar le Sidom peng. Oh, si si ma kha si ko. Oh, eh eh. Si si. Keimah ka thim sual mi si dan. Eh lo. Bible ka zo ka zo ti lo ca. Si. A si ko. Cun le ka pa tunai na van chimmi zawn te ah khan Israel mi cu an dihlak in vanram ah an kai ko lai ti kha hong si le atu i kanmah pawl tu hi Gentile mi te ko si law mah hna pawl tu hi vai ah a zummi lawng lawng kha kan kai la ti kha a van si maw ka van thiang pah deuh rua lo. A si. A si si. Atu Jesuh Khrih a thi hnu cu Israel mi kha kan i lo cang. Khrih nih a ka kat i a thisen i vailamtahnak a thih hnu i kha cu Israel pawl kha a khawi ngei ti lo. A cung mun ah kai ta lai. A cung mun ah kai ti lai lo. Jesuh Khrih thi hlan lo kha ka chim si. Khrih thi hnu cu kanmah Gentile pawl siseh, Israel pawl siseh kan i lo cang. Oh. A zumh lo na kai ta lai. Si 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 si. Cun ka pa hi ka zawn ah hin biahalnak pakhat. Saul hi teh van ah a kai hnga maw Pathian nih hnu a chit ciami a si fawn tiah an ti. Oh, a kai lai, a kai lai. Saul te Pathian thlarau nih chiti pemi si. Israel mi si be. Bawi pipi si. Pathian nih chiti pemi si. A kai ko lai. Oh. Ti chia pau a kai lai. Vei lo ah ka hi khoi comment kha ka van in rel piak pah hna la le mu biahalnak kha Joseph le a chungkhar kha an ram mangṭam luatnak dingah ramdang hmangin luatnak a pek hna. Nain zeiruangah dah sal ah an tan behnak si hnga fiang deuh in kan chim kho hnga maw ti? Ka chim than tuah ka fiang duh lo. Joseph le a chungkhar kha an ram mangṭam luatnak dingah ramdang hmang in luatnak a pek hna. Nain zeiruangah dah sal ah an tan behnak a si hnga ti kha si le a van fiang maw ka pa? Ka fiang ka fiang. Mah kha cu Pathian nawlbia kha Pathian bia kha a ngaih lo caah Pathian bia kha a zum lo caah a lam a zulh lo caah kha a si ti ka chon. Si si si. Pathian duhni ba tuk i um lo caah Pathian nih cuti kha ti tuah u timi nawlbia kha a ngaih ti lo caah anmah duh i um caah kha Pathian nih kha a fale a si caah kha a dawt caah kha sal ah kha a hruai hna ee ti si. Oh. Si si si. Uh, ka hin Pa Cung nih a tuanbia kha tlawm tein chim awk a ṭha maw ti tuanbia a tuanbia ti si. Nangmah pumpak kong maw si hnga? A tuanbia ti kha si le. Oh, vei lo sila dah ka ti. Ah, sorry, sorry. Atu i a van halmi te kha Pa Cung timi kha si tikah khan atu i Jacob le a tefa hna kha mangṭam in mangṭam kha an ram ah a tlun caah Joseph kha Egypt ram ah a rak um cia cangmi a si i an ram Jacob tefa luatnak ding caah Pathian nih a rak chiah ciami a si tiah ruah a si. A si ah zeiruang ah dah khika khin an ram i Kanaan ram kha mangṭam a tlun tikah khan Egypt ram an va kal tikah khan Pathian nih luatnak dingah a serpiakmi a si ko la tiah ruah a si. Sihmanhsehlaw sal ah an tan belhnak te kha a tuanbia in zeitindah a nawl an ngaih lonak te nawlbia an buarnak te kha an van kan fian rilh kho hnga maw ti si ko hi ka pa. Amah kha Abraham kha Pathian si ah raithawinak tuah ah sa a chiahmi kha hngah ko hngah law ramsa va te hna eiter hlah ti kha Pathian nih kha Abraham kha nawl pek. Amah a nawl pekmi kha Abraham nih a ngai ti lo. A mih a ku i a ih-sual. A ih-sual tikah kha Pathian nih a thinghmu i na fate hi kum 400 sal ah na tang lai ti chiatsermi cu ka tah. Amah Abraham nih nawl ngai le caah a fate le kha kum 400 kha sal na um lai ti kha Pathian nih amah raithawinak sa va a eiter caah kha Pathian nih kum 400 sal ah na si lai ti kha bia rak kamh ciami si. Oh, a van fiang ṭheo lai tiah ka ruah. Vai si kan i lawm tuk ka pa. Mah cun mah ka zawn ah hin pakhat biahalnak um ṭhanmi cu zumh maw a biapi deuh Baibal nih cun Thiang Thlarau ngei lo cun ahohmanh Pa sin an phan lai lo, an phan kho lai lo a ti. Atu Laimi cu Jesuh kan zumh dih ko nain thlarau ngei lo kan tam ṭung tiah a van ti le zeitindah ka pa na van leh ning a si hnga? Ka van rel ṭhan hnga maw? Zumhnak i vanram cu kai khawh a si. Jesuh nih a chim i Pathian nih vawlei a dawk caah a fapa ngeihchun kha a pek. Aho paoh nih a zumhmi paoh cu bang cu a kai lai, a kai cang ti si. Zumhnak i vanram cu kai khawh a si. Thiang Thlarau pek ti hi cu a bik i ka chim si ahcun atu zarhpi ni hi ca pakhat ka chuah lai. Pentecost ni a si cang i Thlarau kong ca pakhat ka chuah tha te na rel bal lai na rel bal lai mu. Cu ka ka chim duhmi cu Thlarau hi cu varam kainak ca pek si lo. Pathian thawnnak a rian tuan khawhnak ca pek si ee ti kha ka fiang ah hau ee ti kha ka chim duh. Mm. Si si. Ah, fiang fiang lai dah tiah ka ruah. Behel a duhmi te nan um ti maw? An um si ahcun comment te ah khan rak ṭial rih ko hna lu mu. Kan in halpiak ko hna lai. Si atu hi ah caan tlawmpal te cu kan van nei rih ko. Minute 9 hrang hrang cu caan kan nei rih ko lai dah tiah ka ruah. Le behel duhmi te kha rak hal rih ko hna u le ti. Si. Biahal duhmi nan um ti rua lo. A duhmi paoh nih khan rak ṭial pah te ko u law ti. Rak ṭial pah te ko u law biahalnak tu kha kan rak in tuahpiak te ko hna lai ti kha van chim ta ka duh. Ka pa tutan na kan cawnpiakmi tete pawl khi an ṭha tuk. Vai ah kan ruah bal lomi tete kan kan khi kan tuaktan tuk lem lomi te tampi na kan cawnpiak le kan i lawm tuk. Nangmah nih kan ton ṭhan hlan karlak tiang chung ingsa hei ti bantuk hna maw piak na kan duhmi hna a um maw kan rak lehla cio la kan rak zoh chung cio la le cucun na sia herh ngai mi te hna van chim ta awk hna na neihmi um maw makha van kan ruah hmasa chung law biahalnak hna ka ṭhan te lai. Asiahcun keimah hi a bik i Pathian nih tawa a ka pekmi cu peknak le kong hi a si caah kha peknak kong he pehtlai i tlawmpal biahalnak si lo i timah cawnpiaknak ka ngei tuah lai. Hi Paul nih Korin cakuat ah kuanhnak pakua paruk ah a tlawm a tampi thlaici a tukmi nih cu a tampi theipar a zun ve lai i tlawmte i thlaici a tukmi cu tlawmte a zun ve lai timi thlaici tuknak kong hi ka fiang ka duh. Paul nih a chimmi bia hi cu cheuhra cheukhat peknak a si lo. Rammui caah peknak a si ve lo. Jerusalem khua a pammi hna bawmhnak caah cawnpiaknak a ngeih lio ah a chimmi si ti kha ka fiang a hau. Cucaah mi harsa mi, ei le dih a ngei lomi, hni le puan a ngei lomi, mi dam lomi, ngakṭah le misifak caah bawmhnak cu ka ngeih mi a tam deuh ah a bawmh kho deuhmi nih tam deuh thluachuah hmu lai i tam deuh i ka bawmh kho ve lo zongah tlawmte ta ka bawmh ve si ahcun Pathian nih thluachuah cu ka bawmhnak cung i a ka pek than lai timi kha Paul nih a cawnpiak. Amah bia kha kanmah ram lei ah hin hlan lio ah cawnpiaknak a rummi cu peknak hi a kah tah rikhiahmi um lo ti tiah i rikhiahmi um lo ee ti a chimmi zong a tam. Peknak ti hi rikhiahmi um dih. Tahchun ah Pathian rawl ei sawmnak ka ti lai maw? Rawl ke kip ah zan he pek hi Pathian cebu buphai thar pekmi hi Israel pawl nih ah Pathian nih ri a khiahmi cu chabun le a cungah chirti na tuih pah lai i chabu ne ciami chirti he cawh ciami kut peikhat na pek lai ti si. Israel ram ah kut peikhat ti hi biabia nih a chimmi cu kut peikhat hi chabu neh ciami cheti he cawh ciami kut peikhat ti hi chan i chanreu i ser u si law a tlawm bik ah panga cunglei chuah lai. Mi pakhat nih pawkhim tia ei khawh kha a si. Cucaah Pathian covo ei din ko ah zing le zan ka pek ti ah hin a tlawm bik ah cawhnu pawngkhat hi cu zing he zan he mi kip nih chung kip nih ka pek awk a si ee ti kha ka fiang awk ka chim duh fiang awk kha. Paul nih ka cawnpiakmi a tlawmte a tuhmi cu a tlawmte a hmu bal lai. A tampi a tuhmi nih a tampi hmu bal lai a ti. Cucaah Pathian bia hi rikhiah timi si caah kha cu bantuk ṭhiam i zing he zan he pawng kha ceu kha pumhmai pe a hau lai. Thlakhat ah cu pawng 60 pe a hau lai. Facang i pawng 60 ka pek khawh lo si ahcun kanmah umnak cu ah pauzi thilma facang man kha tuah u si law pawng 60 kha man a si ti kha tuah i thla fatin i rawl hlan ah Jesuh Khrih rawl ka sawm timi theihnak caah Jesuh Khrih nih rawl hi ka hawm seh ti theihnak caah buphai thar pekmi khi cu. Takai a pek zau ah facang phiukham man kha a hman te pe hau lai. Amah kha kanmah ca thluachuah hmuhnak a si lai ti kha ka chim duh si. Mi a cheu nih cun thlakhat ah pawng 60 pek lo i amah duhduh te i pawng hra ka pe mi um, pawng nga ka pe mi um, pawng 15 pawng 20 pe mi um, amah kha a hman lo. A ding te kha pek tawl chih. Pathian nih tampi thluachuah ka pek lai ka chim mi si. Mah kha bia caan ah buffet thar peknak kong ah kha mi tampi nih ka fiang tawn lo caah amah hi cu zing he zan he pawng khat cio ah pek a si ee ti kha ka theifiang awk kha ka chim duh si. Cu hnu ah Pathian riantuan ah hi a za cang ti um lo. A hnu bik a si cang ti um lo. Ka pek dih cang ti um lo. Ka nun chung vialte ah pek awk Pathian nih rian a ka fialmi si tikah ka theih awk a hau. Keimah pakhat ka palhnak a ngan bik pakhat kaa tonmi um. Pakhat tette khan tuah lai. Keimah hi Pathian sia bia ka kap i kum nga chungah missionary ram ah keimah kota i ka kal lai i gospel team Dijiba thla thlakhat chung kum thar Dijiba thla a kham thaw i kum thar tiang hi cu ram ram ah thawngtha ka chim lai. Christmas pawi le Hnitiku kum thar pawi hi keimah nih ka tuah pah lai. I caw he bok he ka thah lai i pawi ka tuah lai. Cini cawhnuh vialte keimah tawa ka lak lai. Gospel a kal a ka zul duhmi kha minu pakul si zaw som thu zaw ah a di bu ra salo long a chuan man vialte keimah nih ei lem le ding kha tawa ka lak la ti kha Pathian se bia ka kap. Pathian nih lam ka hoi i kum li chung cu tluang te ka kal. Ka lawm ngai ve. A herh bam um lo. Pathian nih thlua ka pek ta. A kum ngan a kha a dong na a kum bi ka kam na a dong na kum hi ta. Keimah kha caw pasarih ka cawk. Vok pasarih, cawtum pasarih ka thah lai ti ka cawk ka cawk i ni sarih chung hman awk a si. Deuthau ah a timi khua ah kha ka va kal i ka tlung zan ah kha khe kanmah chan lio cu TV te hna a um rih lo. Zosi lawng an um rih. Zosi hmanh nih nu pawl a um khawh. Kanmah Palewa bu nih Palewa nu pawl hmanh nih zosi um lo. Tawtaw ah um, ekep ah um. Mah kha Jesuh zaka zosi kha Jesuh a hramthawh a piak na i a hrin lio ah le a thi tiang a tho ṭhan tiang fel kha zak kha ka pathum ka hlan i zosi kha ka hlan. Zosi zau cu mi tampi nih sa Ebi nih Evan Ebi nih zosi a hlan pa lai a ti caah kha mi tampi kha a ra. Pawi dawh a ra pah, zosi deuh awk a ra pah i mi tampi mi khawl kha tho ni le a tlung. A tlung i zosi a ra phan ca. A ra phan ca i zan fatin kha zan lei met paoh kha zosi deuh aw si. Chun lei kha thawngtha bia chim aw si. Amah ka kha ka tlun dan ah kha keimah kha bia chimnak, lawmhnak bia chimnak a hmaisa bik ah ka pek i ka chim. Ka chim lio ah ka palhmi ngan pipi cu zeidah a si ti si ahcun tukum hi Pathian sia bia ka kamhnak a kum ngahnak kum a si cang i a dong biknak a si lai. Hi hnu cu Christmas lawmhnak pawi dawh hi ka tuah ti lai lo, ka tuah khawh ti lai ram ram ah hi atu kum hi a kum ngamnak a dongnak a si ee ti ka chimh sualmi kha Pathian nih a duh lo. A thaizing ah thah awk kaa timmi cawtum kha a thi dih. Vok kha a thi dih. Zosi piah awk kaa timmi zong kha seh kha a rawh dih. A nung kho ti lo. Sehzar pawl nih a khua a har dih. Khuachung pawl nih a khua a har dih. Keimah cu ram ah ka va kal i thla ka va cam. Pathian nih ka lak cu zeicah tukum hi a donghnak a si cang na ti. Nangmah na nun chung vialte ah Pathian rian tuah ah a um na si. Na kai na kal lai i khua khua kim ah ka thawngtha bia na chim lai. Na ngeihthiam i chawva i thawngtha bia na chim lai timi si. Zeicah a donghnak a si ti bia na chim a ka ti. Ka ngaihchih ngai te. Aw Bawipa ka ngaithiam law ka ti. Ngaithiam ka hal. Cun ka ra phan than hnu ah kha caw le vok kha a dang kha ka cawk than. Ka cawk i sihmanhsehlaw Zosi Jesuh fil le Israel pawl Kanaan ram a kal lo ah fil le a tho ṭhan hnu ah van ram a kainak tiang fil kha pathum piah kaa timi khi cu ka pe kho ti lo. Seh kha a rawt ta i a tuah le ma tu kho ti lo. Ama ka palhnak kha keimah kha a theih pang ka zun ti kha ka chim duh si. Cucaah aho paoh nih hi Pathian rian ka ṭuan te ah hi keimah cu amah zat ka pek ta za ta seh a za ta lai kei cu amah khua khua cu thongthong ka chim ta a za ta lai ti hi Pathian rian tuah ah hi a za cang timi um lo ka nun thu vialte ah a rian tuah ah nangmah le keimah hi a ummi ka si ti hi ka dihlak i fiang deuh cu law Pathian ram caah rian tuah hi Pathian nih thihnak i a ka auh hlan tiang ka tar zau ah ka der zau ah ka rum zau ah Pathian rian tuah hi cu a za cang ti um lo ee. Tam deuh thluachuah pekmi kha tam deuh i Pathian rian tuah selaw tlawm deuh ah thluachuah a hmuhmi kha tlawm deuh i ṭawn si law kanmah le hmuh nih cio batu kha Paul nih kanmah nih ngeih hmuhmi cio kha Pathian kha ka pek awk si ka ti bantuk i Pathian rian tuah hi vawleicung nu chung vialte ah kan tawah ngan biapi cu a rian tuah awk si ee ti hi a donghnak keimah zau tlawmte keimah Tukum hi a dong a si ka ti colh caah ka cu ah harnak a tlungmi kong kha tehte khan bai Pathian rian tuah hi cu a za cang te um lo. Thlarau pek ti kha atu ka chim cia bantuk i Pathian nih a ka pekmi Pentecost thlarau hi cu vang cu kainak thlarau si loin vawlei tu khua kip ah kal i Pathian thawngtha bia chim khawhnak thawnnak thlarau a ka pekmi a si caah ka nun thlu vialte ah Pathian rian tuah awk nang le kei hi a ummi ka ummi ka si ti kha kan dihlak hi i thei cio si lo. Cu bantuk i Pathian rian a tuah ngammi le cu bantuk i Pathian bia kha a zumh ngammi cungah kha Bawi Jesuh nih a chim i keimah min i inn siseh, lo siseh, ram siseh, nu le pa siseh, u le nau siseh, fale ruang hna siseh, far le siseh, a kal tak a kal tak ngammi cu hi vawleicung nu hrimhrim ah hi taksa lei ah a lek zakhat ei thluachuah ka pek than lai i zungzal nunnak zau a hmu lai ti a ka cawnpiakmi kha a si. Bible ah a van a chia bikmi cu ka hnulei caah ka chuahmi ah khan rel na hmu ve lai. Keimah le ka khuaruahhar ngaingaimi Bible ka zoh tikah khuaruahhar ka hmuhmi cu mirum tlangval pa kong kha a si. Hi mirum tlangval pa hi Israel pawl lakah cawnpiaktu saza pakhat a si pah. Mirum a si caah khi mi vialte nih a bia a ngai i mirum a si pah Israel vialte hna cawnpiaktu saza a si. Jesuh hmaiah kha a rat i biahalnak a ka tuah. A khuh a bil i Jesuh kha a biak. Mi tampi nih zeitindah a hmuh lai? Mirum papi a si, tatheici a si, Israel Israel hruaitu si pah. Papi nih Jesuh hmaika hmaikam ah a ra i a khuh a bil i Jesuh a biakmi cu mi mi tampi nih zeitindah a hmuh lai? Aw, amah mirum pa hi Pathian a va duh taktak hi tah. Mirum papi mirum papi a si, hruaitu a si. Nih nautaknak zeihmah ngei lo i a lungthin aa thum i Jesuh hmaikam ah a ra i a khupbil i a biakmi hi cu Jesuh hi a duh taktak hi ta a ti ko la. A pum kha a pek dih hina si. A pum vialte cu Jesuh hmaika aa pek dih ti si pum peknak si. A dir i bia a halmi cu zungzal nunnak ngeih khawhnak caah zeidah ka tuah a herh a hal. A bia halmi a tha ngai ta. Thiam dah a thiam, chim dah a thiam. Zungzal nunnak ngeih khawhnak caah zeidah keimah he ka tuah ka tuah um ti. Jesuh nih amah kha a aw ka i a ka i cu Jesuh kha aa pek dih ti na si. A pathumnak Jesuh nih bia a lehmi cu Pathian nawlbia kha na hmu maw? Na zul maw ka ti. A ka ti. Amah vialte ka zung ta. Pathian nawlbia vialte ka ka zul dih, ka tuah dih, ka ngahchia ka te atu tiang hi. Na nu na pa kan upak lai, lai nawn hlah, hlawhhlan hlah, ti mi bia vialte kha ka zul dih ko. Ka ngahchia ka te ka zul atu tiang ka zul ko ai ti. Jesuh nih cu a leh i, a si ahcun pakhat lo hi nangmah na tuah lomi na leiba a um. Na leiba cu na ngeihchiahmi chawva kha va zor law mi sifah kha va bawmh hna. Varam ah tampi ro na ngei lai ti. A tlau lai ti lo. Va bawmh ti a damter lo. Tampi ro na ngei lai. Varam ah keimah Pathian ro khawmnak ciri nih ei kho lomi, rul nih a hrawk kho lomi vancung ram ah tampi na kholh te lai. Ro khawmnak bawm ah ro na khawm te lai tiah chim tiah kha a duh ti lo i Jesuh kha a kal tak ti kha Bible ka hmuh. Amah mirum pa kha kanmah lai holh i chim si ahcun Bawipa ka pum cu nangmah ram caah kaa pek dih. Ka thazaang zong kaa pe dih. Ka leika zong kaa pek dih. Ka ngeihmi chawva betel cu rak ka hal hlah timi si. Jesuh ah a then cang. Kanmah trip ah tampi hi ka pummi cu kan i pek dih. Be ni kal ka huam ngai te. Thlacam ka ka cu kan i pe dih. Thlacam ah ka huam ngai te. Hla sa lo ka huam. Thotha bia chim lo ka thiam. Ka i Pathian rian cu thotha bia chim ka thiam. Hla sa ka thiam. Pummi Pathian biakinn va kal cu ka thiam, ka huam, ka kal. Thlacam ah ka thiam. Ka le pum cu kan i pek dih. Sihmanhsehlaw mirum ṭial bantuk i ka ngeihchiahmi chawva i Pathian ram caah rian tuah ah hi ka dik ka dihlak i ka der. Mi tampi mi tam deuh cu za 90 ka der. Cucaah Pathian sunparnak kha ka cungah a lang kho ti lo. Hi Bawi Jesuh nih a chimmi cu hi mirum tlaupa vancung khua kai awk nai cu Jerusalem kutka ah thimka ah kal u luk ah foi deuh a ti. Amah ka thimka ah timi kha thim taktak kha a chim dingmi si lo. Jerusalem kutka kha tanga um nichuah nitlak a sei a nau nautau ti kha kutka kha panga um i amah Jerusalem kutka hello a thi ko rih maw? Hello. Thei ko, thei ko. Hello. Ah, thei ko ti. Oh, ama le kupka panga kha zingka sumla paru i zanlei sumla paru tia kha a hun. Mi cawleng cawleng zo rang leng zo a leng a chuah a lut than. Kala ten ha rang ten ha zo a chuah a lut than. Zanlei sumla paru a tling tia cu cooker kha a khar dih i minu pum tete i lukna tape khoi pa le minu pum tete nih lukhona cooker kha takapau ithar pi a lai fa te kha anau cia me um sual chia cun ti ca kha minu lo nih chokho lukhona cooker te kha a pauh dah a chia dih. Amah kha Jesuh nih a chimmi si. Thi thim. Ke kanmah minung nih thil thin ah thim kha si lo. Thim ka ah kal luk a fawi deuh a timi thim timi kha amah Jerusalem i thar pe khat te pe pa le a tuahmi kha a si. Amah ka kha kalauk cu a va luk si ahcun kalauk hi a hngaw a sau ngaimi si i a hngaw cu a tlu lai. A lu le a hngaw cu tapei khuai pa le ah kha luk cha law a hngaw le a pum cu a luk khawh lai i a hngaw kha lam kha hlei mi si. An an cu Jerusalem khua supangna le rumnak vialte kha a hmuh dih ko lai nain a pum kha a ngan caah kha a pum palo kha a lu kho ti lai lo timi kha Jesuh nih a chim duhmi a si. Mirum pa pennak ram kai awk nai cun kala u thi kam ah luk a foi deuh timi kha kala u thi kam thi kam ti kanmah thil thin ah thi kam hi si lo. Jerusalem kupka chungah simula paruk a tling ca i minu luknak caah tapei khuai pa le a tuahmi a kha kala u kha na va lukter sia cun a hngawng le a lu lo kha a tlum lai i a pum cu a ngan caah a lu kho ti lai lo. Amah tluk cu a har ee ti kha Jesuh nih tahchunhnak kha a chimmi si. Ka mi tampi nih thi kam batu kha ka hmuh. Amah ka thim ka a timi kha Israel upa pawl nih a hmanmi bia a si. Israel upa pawl nih thi kam a timi kha thi kanmah thi nai si lo ama kuka panga chungah minu luknak a pau te kha thi kam ti kha Israel upa pawl nih kha a chim tawngmi si. Amah bia kha Jesuh lo cu Israel upa pakhat si ba caah thi kam ah luk a fe deuh a timi cu Israel pawl nih a thei thiam dih ko. Kanmah Gentile pawl nih kha mah kha ka theihthiam sual lo sia cu thi ka he a si rua la ti kha ka ruat sual lai. Mah caah kuka tabei pa le a kaumi thikam kha Israel patar pawl nih upa pawl nih a chim bia kha Jesuh nih a hman ve i amah kha a chim duh. Cu bantuk i kala u cu a cheu a hngawng le a lu cu a lu dih ko nain a pum a lu kho ti lo caah le khuapi khuapi khi cu a mik i a hmu ko nain a pum a ngan caah kha a tlung ti lo. Cu ba tu mi tampi cu Pathian supernak cu a cheu cu ka hmuh dih cang. Ka lam, kan i pum, Pathian thawngtha ka chim, thla ka cam, thawngtha bia ka ngai. Mirum pa ba tu kan i pek dih, ka pum kan i pek dih, ka aw kan i pek dih. I Pathian supernak cu tawa tapai cu ka hmu cang. I ka ngaihchiat thawba kha ka pek ngam lo caah Pathian supernak vialte khomo khi cu ka ham kho ti lo. I cucaah um le no hna pum lo pek hlah usih. Aw lo hi ka lo hi pek hlah usih. Pathian hi ka ngaihchiatmi chawva vialte pe usih. Mirum tlangval pa nih a van chiahnak cu Bawipa ka pum cu nangmah ka pek dih lai, ka aw le ka leika cu ka pek dih lai, ka ngaihchia chawva belte hi ka hal hlah ti hlah usih. Pathian nih a ka halmi kha pe dih ko usih. Cucaah cun ka nun cu hi Pathian supernak cu kan cungah a tlah hrimhrim lai, ka hmuh hrimhrim lai ti hi za za zumh ngam na ngei i Pathian rian hi ṭuan si law ti kha a dong bik na cawnpiaknak ka ngei duhmi si. Pathian nih a bia thiang cu ah thluachuah pek ko seh. Amen. A ṭha taktak ka pa. Na kan cawnpiaknak hi khi phundang tein te kan rak theih bal lomi tete tampi kan theih i Thiang Thlarau nih fiannak an pekmi tete na kan hrawmhmi cungah hin te kan i lawm tuk i hika zawn i a rak ngaimi zong nan i lawm cio lai tiah zumhnak ka nei. I vei ah caan kha nazi pakhat le minute pahra reng lo van kal cang le atu ah hin biahalnak tete kha tlawmpal a um le na cohlang ti hnga dek maw? Na cohlan cun kan hal la, na cohlan lo ah khan cun na nei manh ti lo ah khan cun khati mah kha kan ngol ko la ka pa. Biahalnak cu ma cu hal rih ko cha ma hal din hna dong na ka to ta lai mu. Hello, hello. Kai lawm tuk ne ma ti sia cun hika hin Pa Cung nih thla kan cam tikah kan duhmi kan hmuh lawng hi a kan leh a si maw? Kan thlacamnak a kan leh a si maw? A kan leh lo zong hi eh maw a kan leh lo zong hi eh kai palh sual maw? A kan leh lo zong hi a kan lehnak a si maw? Oh, si. A kan leh lo zong ah hin a kan lehnak a si maw ti hi a kan fenh kho hnga maw ti. Bible tampi ah ka hal u law kan pek hna lai a timi cu a timi cu tampi kan hmuh ko i Isaiah chung zongah ka hal u law kan leh hna lai ti bak a si ko a ti. Na van tlai kho maw? Oh. Ka fiang ko. Amah hi cu biakam hluan siseh, biakam thar siseh, harnak ti cu har law ka pek lai timi hi cu taksa lei ah rumnak lei kam hi si lai lo. Thlarau lei thluachuah lai. Thlarau lei thluachuah hi biakam thar siseh, biakam hlun ah siseh, thlarau lei thluachuah pepe hi cu ka hal lai i ka hal law ka pek lai timi si Bible nih. Taksa thluachuah cu a hal i hal i hmuh phung si lo. Pek law pek na mu la ti ca a pek mi la na hmu lai. Amen. A hal mi cu a sung ko lai. Pek lo i na hal ahcun na sung ko lai. Si si si. Hal hlah. Hal phum si lo. Bible ah ka hal lo ti pakhat hmanh lo. Pek na ko hi cu. Ka ka pek lo ka pek lai ti si. Cucaah thlarau lei thawnnak thlarau lei ah thawnnak belte hi cu rei ka hal law ka pek lai timi si ti kha Khrihfa pawl nih fiang a hau. Mi tampi cu mah kha ka fiang lo caah ka colh i thil ka tuah. Keimah ka hnulei tete khan cami kha keimah ka fapa dohtha sasa keimah ca thiam ka si ka fapa hi keimah ka nupi hi keimah cu tang kha ka au. Ka nupi cu tang cheu ti lah Kalika khuai a ABC hmanh nih a cawn mi si se nih hrim kai lo mi si. Zeimah a hel kho lo. Maram ca lo thiam lo ko cu chim hlah. I keimah tu tang kha ka au ca kha. Kalika khuai ka ral thiam. Cun ah ABC ka ral thiam. Ka nupi cu a thiam. I ka fapa do tha sa sa kha a ngah thial ah Keimah khusei pet na ko ram pupi ah pet na ko chim ah ka bak le a thei thiam rih ma? Si, oh, kan kan van theih ko ka pa. A thei ko ti. Oh, ama Na aw a van tlau. Lungsau tein vun kan hngak ko rih u law Aizawl lei kha atu bantuk te hi punghman nawn in atu bantuk caan te hi a phone te hi phone an van call ma si maw, asiloah line an van chiat deuh ma si maw, a van thir pah caan hi a si, a si pah ṭheo. Cucaah lungsau in vun kan hngak ko u law A van lu kho ṭhan si le kan peh lai. I zan fatin nawn nan hmai khah zong si lo hi donghnak tuah lo bantuk in khan line a ṭhat lo deuh ruangah khan te kan van ngol pah peng i tuzan zong cu a van a luh khawh ti lo khan cun ngol ṭhan hau ko la. Kan dih hnu tu ah khin a van ka chawnh tawn i line a chia tuk le ka lut kho ti lo hei ti bantuk kha a van ti cang i oh poi lo khata khan kan hei phi ko ti kha kan hei chim tawn mi si. E kei ban i tlawmpal te chim ka duhmi cu nan zapi cungah khan kan a lawm tuk timi kha si. Cun hika zawn ah minung cu kan zumhnak, kan hmuhnak, kan theihmi cawnpiaktu a phunphun an um liangluang caah khan amah belte tu cu a pakhatnak ah a biapi ngaimi cu mah nih cuaithlai thiam a hau. Mah nih cuaithlai thiam a hau. Kawlram i a lar ngaimi David Lai nih a rak chim tawnmi cu a yu phe a ta sa a ti i ka hin ka pa Dr. Sasa pa nih a chimmi ah hin tampi Bible sianginn lei in te vei ah khi doctrine lei deuh in kan rak ngeihmi pawl kha tampi ka hin a van hrawh. Zeicahtiah a hmuh a tonmi bak a kan cawnpiak tikah kan rak theih ciami tete khi ai kalhmi a tam pah. Sihmanhsehlaw a chimmi kha ṭha tein kan ruah cio a si si ahcun Jonah kong zong siseh mu, cun Elijah le Moses nizan i a chimmi kong te hna kha siseh law a si kho maw timi khi kanmah le kanmah van hal hna si law a si kho ko. Cun kan rak zumh ciami kha teh a si kho maw ti cu a si kho ve ṭhiam ko. Cucaah khan Pathian nih khan Pathian cu zeizong vialte channel tam tuk a ngeih ti tu khan zoom ko hna si law ka pa Dr. Sasapa nih a chimmi zong hi amah nih ai fian ning le a hmuhmi tampi Jonah kong le bang kha cu video bantuk bak in Pathian nih thla 20 chung kum khat le thla riat chung Pathian he hawikomhnak kan ngeihnak ah video bantuk bak in bioscope bantuk in a ka piah viar a ti. Hei tuak cio ko law mah kha caah khan khi Khi TV hmanh a rak um huaha hlan i bioscope bantuk i a rak piah piakmi cu Pathian nih zeitluk in dah amah caah maw a chimhmi kha amah caah a chimhmi vialte kha a kan hrawmh tikah khan kannih nih kan cohlan si le thluachuah kan hmuhpi lai. Kan cohlan lo zong si le amah bia bang khan kan cohlan khawh lomi kha a soi soi lo ding a timi bantuk te kan ti. Pakhat le pakhat tu kha i soi lo i zuam hna sih. I atu kha minute 10 reng lo, minute 5 reng lo deuh ti kan van hngah i a hong lut kho ti rua lo. Cucaah khan nan zapi te cu kan i lawm i biahal ding tete kha tampah um na tein khan kan ngaithiam u. Hika hin Lal Hnin Mang na bia zong kha ka vun hal hna lai ka ti. Cun Peng Ceu zong, Pa Cung zong nan biahalmi tete kha vei ah a ṭha tuk i a ra laimi ah khin peh khawh kan vun zuam te lai i amah zong kha ka timi cu tam deuh Bible zong study kan van tuah chap lai. A sullam cu kan rak tuahmi Bible study kha na kan hrawk piak dih. Nangmah nih na hmuhmi le kan hmuhmi ai dang mi te zong caah khan tampi thlacam nan zong in Bible study zong kan rak tuah ve lai. Cuticun biahalnak dangdang te zong kan hal ṭhan te lai ti kha ka ti. A ṭha ko, a ṭha tuk. Aizawl ka um chung cu kei manh peng lai ti caah khan te tuzan tu kha a donghnak kanmah US lei zan anmah lei zingka kha a donghnak si lai i thai khi khi hi nu hmai lei hna khan Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan si ahcun kan peh ṭhan te hna lai timi te kha van chim ta ka duh. Nan zate Bawipa nih chuahnak pe hna seh. Chun ṭha dih hna u, mang ṭha dih hna u.